Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I asina ei, Reforma. Pisas, bon dia. Bon dia, señor Gerrit Schotte. Pueblo di Kòrsou, un felis meinta tambe na bo. Tur esnan skuchando atrabes di e frekuensha tan skuchá 99.7 FM. Ta mester ki mi tin den mi man aki? Yabi di Hyundai Elantra nobo nobo. Shonnan, e Hyundai Elantra ta pará aki fonan. Bo por pasa frei. Pisas, ba ba frei. Ora ta bo ba tarda pa drenta. Manera bo di ei, ba para na dje, keda wak, keda wak, ya mi tin tantu lòt kumprá, mi ta kere mi ta bole kuma poko mas, so mi ke ta den wega. Ok, bo sa di e Cuaresma Special? Si, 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 si. Shownan Cuaresma Special. Cuaresma cuminsa y MFK a dicidi di los un special tambe. Un, un, un. Anto wak, sala ta yen yen aki, shownan. Ape? Rosesi, con ta bay hende? Shownan, un saludo di alegria ey! Nos tin hendenan, concentra, concentra. E saludo sali swak, pasobra nan ta concentra ta scoge nan number sinku florin so so, shownan. Pero ki a pasa for di Ora Cuaresma habri, nos ta ranca awor-aki seis lot, pero bo ta paga sinku lot so. Ke men, e personanan ta biniendo for di e guera rancando seis blachi, pero nan ta paga sinku lot so. Chris, awor si bo debe cumpra lot, no? Pasobra Chris ta kibera ta tende nos ta papia, bespreken e strategianan, anto e ke men e special ta bini, hurry, e tin cumpra. Pero shonnan, e auto ta kifonan, un Hyundai Elantra, nobo nobo, blanku, e number di auto ta nuebe raya 45, ha? Ha? Por ta liña pa benochi, ha? Oye ki number Kòrsou. Shonnan, un auto nobo, un famia mester ganele, nos ta kinan awe di nuebor pa kuator di e tardi. Nan tin un ora kaba bezig, nos a drenta awor aki ku e programa Un Mihó Kòrsou ta posibel. Anto nos ta kinan na Saliña, Lentredweg, Studio 99, banda di Studio 99 bo tin e sede di MFK, einanan shownan bo ta pasa te ku kuator di e tardi awe, anto bo ta kumpra bo lot pa bo ta den wega. Djaweps 27 di mart shownan, Landsloterij ta hunga, Biyechi ta hunga, abo si bo tin e blachi ganadó, Bo tin anto ta pesey mes e Cuaresma Special. Exito, suerte! Ha? Nos ta los e Cuaresma Special un rato pa bosan tendele. Cucha. Y awe ta un dia special, eh? Ha? Un dia special caminda mundo henter ta reconoce e hende muhe. Awe ta Dia Internacional di Hende Muhenan. E hende muhenan cu ta awe, sigur mi bosan ta den mayoria, nos como hende homber a perde. Pabien e dia djawe, awe un bia mas i mi ta kere tur dia di nobo nan ta mama, nan ta ruman muhé, nan ta tanta, nan ta wela, nan ta prima, nan ta nan ta un ròl den núkleo di kada famia pero importante ta, pasa Roma, importante ta ku nos ta rekonosé e ròl ku e hende muhé tin na mundu. Anto bo sa, nan ta, nan ta bisa, nan ta bisa ku si bo ke mobilisá un pais, mobilisá hende muhé. Anto e pais ta kambia. Eh, asina ta. Tur organisashon ku bo tin bo mester di hende muhé pasobra nan ta trata bo, nan ta laga bo organisashon move. Korekto. Asina nan tambe ta move un pais. P'esei awe MFK i mi persona, henter e organisashon, Ta deseá tur hende muhé na Kòrsou un felis Dia Internashonal di. Keda semper ku konfiansa den bo mes pa asina bo logra e metanan ku bo a stipulá pa logra den bida. Anto esei ta den kuadro di e dia speshal. ku awe ta wòrdu selebrá mundialmente. No ta akinan na Kòrsou so, mundialmente. I pa nos parlamentarionan di sekso femenino, señora Monique Ruiz Férida i tambe señora Jacinta Constancia, Pabien. Ha? Pasobra kon ku bai bin dor di traha nos lista manera nos ta traha el, e hende muhénan aki awe ta den Parlamento. I mi ta kere Jacinta yera tambe, mi ta kere ora aki deskansando, ha? Un dia, un dia. Korekto, korekto. Huntu ku famia. Saludo p'e. Kaminda e ta ei sosegando, si ta na boke ta. Sosegando pasobra ayera tabata un dia fuerte caminda e hunto cu famia di señor Harry Zimmerman a haci ultimo tributo na Rey di Tumba. 33 tumba presenta den su trayectoria como tumbero. E no a sali ganadó, el a sigui bai. Awor aki bo ta haña muchanan tin bia ta haña e nan a bai un bia, nan tur un klasifiká, nan ta bai mas. Wak kuantu aña defuntu Harry Zimmerman a bai sigui, un rèkòrt. Jogoró, amo ta yen tumba ku a pega ku mi meta kòrda nan leu leu ya. A Chris, bo ta kòrda nan? Jogoró, bo ta mucha kanti kaya ta ta wak karnaval pasa tres kuater aña. E meresé, amo. Te debo kachiwei nato. Ambo! Shownan, awe un djasabra manera tur djasabra special, nos ta den studionan live, nos ta sinta pafó, ha? Mei mei di e kayente di e autonan, ha? Mi ta wete shownan ta marka nan nomber, nan number di telefon pasobra nan ke ta esun prome ku ta e yamada na momento ku ta konosí kua number a gana, ha? E men shownan yega, e auto ta kifonan, pasa freie, no mishi asi, freie, freie di distansha, no, no, no mishi pasobra tur hende ta claim ku ta nan ta e doño, ha? E men, si, no, Monty, unda yabi ta? Nan e wak unda yabi ta, ok, so wara yabi. Shownan, awe un programa Special un dia mas prepara pa boso y nos ta drenta mesora den e tema. Nos a yama tur hende bon dia, tur esnan cu ta scuchando na trabou, den auto, na nan cas. Danki pa tei presente un bia mas cu nos. Un miyo Corsou ta posibel, shownan, pero no bou di e circunstancianan aki. Mester bini cambionan fundamental, cambionan cu ta trece cu democracia y poder democratico realmente ta den bo man. Bo no por wordo goberna door di perdedonan. Un pèrdedó ku sali elekshon no, pero tòg ta haña stul p'e sinta den un gobièrnu, ta un hòmber, un muhé ku ta goberná bo a base di renkor, a base di un sentimentu ku el a wòrdu rechasá ayera den elekshon, pero tòg el a haña stul p'e sinta. Awor, pa ken ta bai traha? Pa bo? No. Éksito, suerte. Pa bo e ta bai traha? No. Shonnan, e pèrdedó nunka no por tin sentimentunan pa goberná. Pablo, Dikon? Pasobra ba kabi rechas'é den elekshon, no? E ta un partido ku sinku asiento, ba dun'é un. E realidat, bo sa kon ta siendo e realidat? Feo bo yega serka nan, bo sa mes mester a maki mi, feo bo yega serka nan bis'é, Kende, mi tin mester di un yudansa, mi kere bisa bo, no, bo vota pa mi. Ta bai papia ku esnan ku bo a vota kuné. Bo sa maki mi? Ta asina ei, a base di esei ta bai goberná. Asina ei e ta bai goberná. Antes ei den sesenta aña ta sosodiendo. Hopi aña. Anto nos a kustumbrá te ku nos ta kere ta normal. No ta normal, shor. No ta normal. Ta yuda nan hendenan, nan sta den nan seno, den nan seka ese nan ta yuda abo ku mester yudansa, nan ta di skucha bo. Si bo ta sali for punto di bista ku e ta skucha bo, ku mira pa e bisa ku akirá ta taña e voto, nan ta bisa bo no, ata e kuater aña ta vota, mi ta interesá den bo voto mas. Ta asina e ta pasando. Anto awe, djasabra ocho di mart, Dia Internashonal di Hende Muhé, nos ta kòrda Algu ku bo mes a bisa pisas. Straño, pero rato rato na ami bis'é awe, bo ta manera hende ku ta wak dilanti, bo ta wak den futuro. Anto 30 di sèptèmber 2012 tabata tin un rueda di prensa aki den, den e sala aki. Sala tabata kolmá di hende, pero tambe ku tur e medionan di prensa. E dia ei ya kaba tabata ta kasi un luna i mei ku ba hasi un aangifte kontra lokual a bin ta sosodé for di yüli 2012 bin ariba. Anto e ta un rueda di prensa di mas di un ora, pero nos a hasi un rekorte mirando ku ayera tabata e fecha ku Konseho di Minister di Reino, shete di mart. a atendé riba agenda aanwijzing. Ok? Pero ban skucha Pisas kiko el a bisa 30 di sèptèmber, a kere nos ta kla? Anto nos ta hinka bo den e tema, ok? E tema den e pida aki ta aanwijzing. Kiko a pasa ku aanwijzing? Anto despues nos tin ya un pregunta pa bo mes reflekshoná na kas, na trabou, den outo, kiko aanwijzing a nifiká pa abo? Nos ta kla p'e? Skuch'é. Shey subi trapi antayera hunto ku e golpistanan manera señor Todey a yama nan, a komand'é direktamente kaba ku Ministerio Públiko lo no bai duna mi keo prioridat. Ta p'esei mi a disidí keda iden òf dado momento si e disidí na keda por ta e pais por bira mas vervelu pasobra hendenan no ta aseptá e manera ku nan ta trata nos. Anto dado momento mi a yega na momento pa por splika pueblo di Kòrsou ki ta pasando. Wak pa mi por kuminsá ku historia, historia ta kuminsá un kaminda. Mi ta spera ku esnan ku ta pará na momento ku mi kuminsá menshoná pa nan no spanta, pasobra ta algu hopi serio ku ta e no ta wega. Nos frakshon ta konsistí di sinku persona, den kaso ki ta Monique Cuyes Relida, mi persona, Gilmar Pek Pisas, Amerigo Todey i Ruthy Kamers. E di sinku a bandoná e fila di Movimento Futuro Kòrsou i a pone su mes komo independiente. Kon esaki a kuminsá? Ta asina ku den nos grupo no tin ku aseptá ku nos ta un grupo hopi close, ku nos ta kòmbersá hopi kos ku otro. Dado momento, mi persona i señor Hermes, ku tambe ta parlamentario, a wòrdu invitá dia sinku di yüli dor di señor Dean Rozier pa bin sinta na su kas pa un kombersashon. Na momento ku nos hasi akto di presensia einan, sorry, promé mi sigui, mi ke mustra boso esaki ta keo ofisial ku mi a duna. Dado momento mi por papia hasta fe cabes, pero fechanan si lo mi tin tiki problema cune, lo mi tin speak. So un historia ta un so tin. Na momento cu nos a yega na su cas e no tabata tey, nos a wak den un rato, na momento cu el a yega nos a bay paden hunto cune. Estando paden hunto cune nos a start un combersacion. El a splica nos cu ultimamente e tin combersacionnan intensivo cu gobernador di Corsou. I na momento ku nos a sigui ku e kombersashon, el a splika no ku gobernador ta bis'é ku gobernador no ta kontentu ku e manera ku e gobièrnu aki ta bai. Ku gobernador tin hopi problema ku e uitlatingnan, e ekspreshonnan si señor Wiels. Ku gobernador ta haña ku mester bin un zakenkabinet. Gobernador ta haña ku e mester hasi su esfuerso pa yega un zakenkabinet. Na momento ku e logra esei, gobernador lo papia ku Hulanda pa kita e aanwijzing. Pauze. Shonnan, Akinan mi ke bai bek na un punto. Si logra un zakenkabinet, si logra tumba e gobierno, forma e gobierno den un manera diferente, esun cu gobernador no tabata ke. Gobernador ta hisa telefon, yama Hulanda y kita aanwijzing. Pisas, 30 di september 2012, bo tabata tin knowledge, sabiduria, informacion di cu, unu, bo caso no ta bay haña prioridad. Anto a resulta asina tambe despues di un aña y mei, e caso no a haña prioridad. Unu, bo tabata sa cu tabata bay tin asesinato di un parlamentario, te pa bo sa cu esey lo ta tin prioridad, anto e otro no lo ta tin prioridad. Awor, ta asina cu na Corsou Ora tin un caso grandi, un por handle un di dos caso grandi? Sí, pero si bo wak e mes tambe di mi ta hopi mas prome esun ku a sucede despues. Di mes ta pisa, pero si nan lo cuminsa afecta ku nos ta haci denuncia, bo tabata 6 augustus, ke men pa december, tur cos lo tabata afgerond caba, pero siguiente aña lo sigui normal. Anto ku hasta mi ta bai mas leu di pensa ku si eventual nan lo yega na e personanan ku a trata, ku a sòru pa esei lo yega por ta mañana di Dios ke parlamentario tampoco no no ta moto. Si e ta cosa ku ta molestia mi, ke ta bai? Juist. No tin prioridad. Pisas a melda. Pisas a bisa tambe di ku Dean Rozier. a bisa Pik Pisas, Gilmar Pik Pisas i tambe Rutty Harnes ku si logra bini un gobièrnu di profeshonal, un zakenkabinet, nan sostené e ruta ei lo por kita aanwijzing. Awor nos a pop, si gobernador ta yama Hulanda pa kita. Awor Chris, nos a pauze no? A sigui tende un rato. Pauze. Si no logra tumba e gobierno, anto bini un zakenkabinet. De paso nan lo escala e presion contra e gobierno sinta. Si no bin un zakenkabinet. Si no bin un zakenkabinet e gobierno keda sinta, nan ta bay over na un otro stapé. Nan ta usa articulo 43, inciso dos, nan ta usa Algemene Maatregel van Rijksbestuur. Si gobernador, si e no logra un zakenkabinet, Lo bin un algemene maatregel van Rijksbestuur, ke men Hulanda lo grijp in. Si e logra forma un zakenkabinet, e lo tin mag di haña un gift, un gift ku ta un un regalo. Den e kaso ei, el a skohe pa un hospital nobo. Anto dado momento den e formashon di e zakenkabinet, na e formashon di e zakenkabinet, gobernador a bis'é eksplísitamente no bin ku señora De Jong Elhage pasobra e señora ei a destruí e pais aki. Esei ta lokualnan señor Rozier a splika nos ku tin ku bai buska manera pa yega na e zakenkabinet ei. To tambe el a splika ku den kaso di buska hendenan pa bin e por aserká señor Etienne Eis pa Etienne Eis duna e kandidatonan adekuá pa e duna e kandidatonan adekuá pa e puestonan den e zakenkabinet. Ta p'esei tin bia nos tin komprendé kon pasobra kon bai bin gobernador tin e parti ku el a sinti ku kurason por mi ta bisa ku sa manera ta. Prome instante mi no kere historia aki atòl unda momento ku señor Rozier tabata konta nos esaki. Por omi mira e final ku nos lo yega na dje mi ta 100% sigur ku señor Rozier na momento ku el a konta mi persona i señor Garmes no a gaña nos den esaki. Pa lokual ta trata esei Dado momento e conversacion a sigui. Señor Rozier tabata desea pa nos a bandona filanan di MFK pa a bay sostene e zakenkabinet, pasobra dado momento nan ta huzga cu e pais tabata pasando den basta turbulencia, esey tabata huzga, y ta pa esaki señor Rozier a haya cu e lo a busca un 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 con se un areglo financiero cu ta na alrededor di 500.000 florin. Dado momento, na momento ku el a bisa esei, e no a papia ku boka, el a skibia riba un papel pa nos. Anto, deseguidamente, el a bisa nos, nos tin no tin nada di wòri pa lokual ta trata nos parti finansiero despues, i dado momento, nos tur, mi persona i tambe señor Ramos a bis'el ku nos no ta dispuesto pa bandoná MFK pa bai ku e asiento bai sostené ningun otro partido. Dado momento esey. I asin'ey Pisas a bisa riba 30 di sèptèmber 2012 diferente punto. Su kaso di keho kontra Dean Rozier no ta baña prioridat. A resultá asina tambe. Ta bai bin un zakenkabinet pasobra ta p'esei a bin ofresele mei miyon florin na e, na Monique Poeiers-Verida, na Rutty Garmers. Kende en total 1.5 miyon florin pa kada un di nan tres forma i yuda sostené un zakenkabinet. Ok. Si e zakenkabinet no bin, Hulanda ta bai over na grijpen na Kòrsou ku artíkulo 43 insiso 2. Tambe tabata tin gift, regalo. Ki, ki, kiko a pasa ku e regalo ei awe? E kosnan a bai manera nan tabata supos di bai den e zakenkabinet? Mester a otorgá, pasobra e por a skohe ken ta bai atendé ku e hospital, pero ya kaba ta tin un destaho públiko. ku a kana su proseso kaba. Kompletamente. Hopi kos a pasa over di hospital. E tin hende ku a baha pa motibu di hospital. Gabinete transitorio di e profeshonalnan, e nuebe profeshonalnan a baha na tres luna i mei sin yega nan seis luna. Seis luna, nan ta gana tio gau, motibu di hospital. Pa motibu di hospital. Nan kier a obligá nan firma hospital di otro forma, nan di no, mi ke un vrijwaring pa kalke desishon ku mi tuma den Fòrti pasobra mi no ta bai karga e lokual ku por tin komo konsekuenshanan finansiero. Hopi hende kisas ta puntra awe dikon bosan a hala tantu kakiña ku Dean Rozier. Anto mi kier sa ayera den mòrgo un dia tambe pa ekspresá e kontesta na e pregunta aki. Dikon Na nan di hasta dikon bo meu ku e sera pasobra bo ta polis. Sí, sí, ya esei pregunta bo na hasi. Bon por. Pero bo no sa tampoko ku tur kos tabata un bèrdat te na momento ku nan a sosodé. Korekto, esei ta tur e mundu. Paso na momento ku nan a mustra bo, pasa luma señora, na momento ku nan a mustra bo ku ta tumba e gobièrnu, anto Rosier a kue asiento bai kuné tambe, anto Cleopa ya kaba un siman promé a hasi mesun kos, bo tabata sa ku tur lokual. Ku el a konta ta bèrdat. Ta bèrdat, anto awor si a yega ora pa bai di instansia konserní ku tabata e Ministerio Públiko pa mi por hasi e denunsia konserní sperando i kereyendo ku nan lo a trae trabou pasobra si nos ta papia pa atendé hustisia ke riba tur nos ta ku boka i nan mester atendé hustisia mester pue man duru pa por trata pa yega na esnan manera nos ta yama nan white collar crime. PG, Danki Dios el a bai, esei tambe ta mi usa di rato, danki Dios el a bai. A gewoon pone trapa den caminda pa no yega na final di e caso aki ta un caso simpel pa rond af, manera nos ta yama den terminologia di di polis. Masha lié pa por a caba e caso. Money trail. Money trail, esei no a sucede ato? Como ke esei tabata sucediendo no a sucede atol, ke mi bo ta sigui canalisa e caminda bo ta sa precies ken duna e cen. That's it. So, en por tuma tur e cantidad di cen cash nunca su bida. Anto e hende ku tin ku dun'é tampoco por laga te cash esei bai dun'é tampoco. O ya, anke e gruponan aki ta maneha hopi kuenta di offshore. Bon si, tambe tin. Esei tambe ta bèrdat. Tin hende ku strukturanan pa bèrdat por mobilisá e tipo di kosnan aki. Pero awe, laga nos para na e punto prinsipal. Aanwijzing a wòrdu kitá ayera. Bo ta ferwagt mas medida p'e kisas? Pasobra si aanwijzing a wòrdu kitá e gobièrnu por bin usa E pretexto di cu aanwijzing mester tuma medidanan contra pueblo. Sí, esey mi a cuminsa bisa feo di ayer cu a bira conoci caba cu e aanwijzing a wordo kita cu men no por bini mas medida. Imposibel por bini mas medida pasobra e motibo e motibonan cu a tuma medidanan supuestamente nan a bisa pasobra tin aanwijzing, awor ki aanwijzing tin mas ke men pueblo di Kòrsou awor ki si ta bon mester bira bientu fresco no wawaru ke men no por bini Mas medida, nos ku ta den oposishon sigur lo para duru kontra esei, anto sperando esnan ku ta den koalishon tambe hasi mesun kos, pasobra a yega tempu si pa un bientu fresku kuminsá a bula riba e pais. Ku konosiendo nan, mirando ken ta na mando, ku ta señor Alex Rosario, un di nan ta serador di tur kompania esei, ke mi ta spera ku e kambia su mind, pasobra aktualmente asta nos a kuminsá mira ku a kuminsá hasi enkuestanan. Ke ta hopi mal para. Yes. Shownan, nos ta bai un rato pa un boletin special ku Radio Mas tin y nos ta bek un dizigi. Y nos ta bek despues di un un noticia combina relampago entre Boneiru, Kòrsou, Dwight, Umpy. Huh? Pero nos ta bek. Nos ta bai un tiki mas largu pa kompensá e minütnan ku a bai den e notisia, e boletin speshal. Pero nos tabata nèt den un tema, anto mi ta laga Pisas, Gilmar Pek Pisas aki tuma over un ratu. No, no, simplemente mi kier a dis Tresilando promé nos bai na e tema. Bo ta mira un kolaborashon total den Reino. Anto kiko e minister a bisa bia pasá ku nan no a koperá kuné, ku ta kòrda minister di hustisia? Bo ta mira un Sint Maarten a bisa ku un por. Anto aki nan bo ta mira un kolaborashon total, Aruba, Kòrsou huntu kombiná ku Boneiru, den un luna i piku ta logra solushoná un kaso kaminda e personanan a wòrdu bandoná, tirá pa nan kuenta den mondi. Anto aki na Kòrsou despues di dies luna kaminda un lider polítiko a wòrdu asesiná di dia kla. Te awe no por yega na e outornan intelektual. Despues di dies luna, anto aki bo ta mira e diferensia kon ta solushoná kaso, anto aki nan ke tur bai. Awor ta kiko tin di skonde? Kon tin e tardansa aki? Esun tardansa dies luna. E seis luna pasá ta sinku mion. Awor aki mi ta kere e gastunan mester a yega dies mion kaba, anto sin Sin solushon. Sin solushon. So nos ta eksigí solushon total di e kaso. Korekto. Anto e mi ta kere kontesta ta ku tin ku eskonde. Tin ku eskonde, so mi ta mas klaro no kanta un gayo nos dikon di tantu tandansa esaki. E pueblo di Kòrsou ku ta skuchando mi ta kere na final di dia bo sa kiko a pasa despues di dies di òktober ku a bin en todo kaso den mi persona un hende ku ta laga tur hende sa i sirkunstanshanan di tur lokual a sosodé tur hende haña sa ta kon realmente Kòrsou tin kada otro. Paso lokual a sali na kla awor e kita kon tur hende ta move, ken ta den kua grupo, anto kua grupo ta protegé bo. Wak, si si bo haña bo den un problema mes ku hustisia, nan tin hende pa por handle e parti di hustisia, absolvé bo, laga bo sigui traha normal. Si bo ta un hende dje grupo, nan hay un chèk a laba den bo saku òf algu ku tin di aber ku nan ta saka bo afó, bo ta haña vrijspraak. Bo ta bira minister bek tambe. Bo ta sigui opera. Ba stroba gobernashon. Paso shona no lubida. Aanwijzing no a bini pasobra ta tin hende ku no ta tin gana di pasa sierto ahustenan den fondo di aov ni tampoko den seguro mediko basiko. No. Aanwijzing a bini pasobra prome ku dies di oktober for di aña 1997 esnan sintá ta goberná a neglishá ku e fondo di aov tabata bai bati bankarota na añanan 2010, 11, anto nan a neglishá ku realmente fondonan di seguro médiko no tin sufisiente sèn pa paga e gastunan ku tin den Salubridat públiko. Neglishá so, no nan ke paseo si nan ke mete un medida impopular, nan ta pèrdè voto, anto ta besei nan laga e sigui bai, laga bin pega, anto nos p'e nos ke e patata kayente, No, nos kier no, tum'é. promé laga nan bai elekshon di pais Kòrsou Sí, bèrdat. ku e speransa ku ta nan mes ta sigui goberná, anto su siguiente meinta, 11 di òktober 2010, Nan ta presentá bo ku e realidat ku falta un par di kos mas pa kaba regla e pais di bèrdat manera e ta. Pasobra, shona, no lubidá no, un ta tin traspaso di poder, un ta tin entrega di, ey, te akinan m'a keda ku tal kos, ata e doshé aki, mester sigui pa pekò pekò aki. Ni teritorio insular di gobièrnu, Bestuurscollege, no hasi esei. Tres di sèptèmber 2010, kuater di sèptèmber 2010 no ta tin traspaso, Nuebe di òktober 2010, 10 di òktober 2010 no ta tin traspaso. Ta tin un minister si ta kore rònt ku e chèkboek di fondo di kriminalidat, buskando firma pa nan a gasta last un depchinan ku ta tin den e fondo pa paga misa kiko. Esei si tabata sosodiendo nuebe di òktober, pero traspaso no, shonnan, no ta tin traspaso. Anto e realidat ta awe ku. Anto ta e pregunta ku nos a hasi na komienso dje programa, Kiko aanwijzing a nifiká pa bo? Pasobra nan ta hasi manera aanwijzing a drecha pais. Jardim a drecha pais. Awel shownan, dia boso a ntende Jardim bisa no ke tin surplus di 2013 of e tin surplus den 2014, tum'é na malu. Tum'é na malu. Bo sa dikon? Pasobra ta e miyonesnan ke mester a hinka Den pueblo su economia ke no inkele pa e bisa ku e tin su balans te ke la sobra sèn. Paso nan ta hasi mané gobierno ta un kos di krea ganashi. Kada florin di mas ku bo tin sin ku bo no gastele den pueblo ta un florin ku eigenlik ba faya di inverti den bo komunidat. Bo sa swa ku pa mi ser bo sinsero mi ta bai tin hasta mi reservanan pa ku si ta bai logra surplus di bèrdat. So un instansia, un di instansia di mas importante na Kòrsou ku ta generá entrada pa gobièrnu ta belasting, pa nos yam'é asina. Anto kaminda bo ta mira klaramente nos komo parlamentario orea di pueblo ta bisa nos skucha diferente di hendenan i nos ta bai sali esei pronto. Kaminda nan ta splika ku nan no tin trahadó, nan a manda tantu hende kas. Atraves di tempu ta tin e aflui tambe di hendenan ku a bak penshun. Nan ta hañando niun hende nobo, anto esnan ku tin ta kimando. Kiman ku otro palabra, e trabou ku nan tin traha pa generá entrada, nan ta hañando yudansa, nan a parti na por di di tur manera sin haña oido. Kiman e kobramentu ta bai ta un problema grandi ku e ta bai pisa sigur den presupuesto. Awor, maka un palabra, nan a bisa mi, mi ta mira ku kos delantá, esaki tambe ta algu ku lo bai pasa sigur na fin aña, ora lo kere ku el haña entradanan ku e lo haña. Ku tur e medidanan ku el a krese i el a stòp e sèn di sirkulá den e pais, anto huntu kuné e tiki ku belasting lo mester a koba tampoko e no ta bin haña. Anto kisas hendenan a sigui drenta ora nos a bai ku e boletin speshal. Hendenan, shownan sala, shot, shot pa mi riba sala ginanan, ah, e kameramennan ku nan ta bezig desayunan den un desayuno speshal ku nan a kabi haña ora atei, shot riba e sala, ah, hendenan ta keda drenta. E auto ta kifonan para e ayuda e lantra sinku florin so so y nos tin cuaresma special ta sala ta yen hasta e nan di building di pou tambe ki den ta shop ha X ok a bloei nan tambe te ki den nan ta bezig ta atende cu nan lot shownan cuaresma special djawoki te cu 26 di october bo ta ranca 6 lot paga 5 lot. Sè, klaro. Sinku florin so so. Bo ta den wega, den wega pa bintishete di mart awor. Dai lantra nobo nobo. Si, e ta para aki fonan pasa frei ata yabi aki. E kare di mi auto. Ata yabi aki, anto e kenteken ku el a haña ta nuebe strepi 45. Ah, oke, awe nochi, ah, liña, ah. Ojalá ke gana florin 3000 elo den kabes. Di dos sifra. Manera e situashon ta na Kòrsou, mi a kumpra e dia e dia selo ku bo tin wak. Kon e situashon ta na Kòrsou a aanwijzing? Kon? Kon? Ata aki. Bon dia Gerrit Schotte. Mi ta aserká Schotte pa motibu ku mi ta hopi desesperá. Mi tin kuater luna na kas sin trabou. Ku tres yu pa kome, un kas pa paga, mi tabata traha shete aña na Kurá Hulanda, otra banda. Mi no tin entrada fiho pa por kumpli ku tur esakinan. Mi no sa kon Schotte por yuda mi. Shownan, un pueblo desesperá. Aha. E tabata traha na Curá Hulanda otra banda. Un dje hotelnan mas ke gobièrnu ke dal su portanan sera. Sí, Alex Osaria, Ashes, nan tur. Pasobra ora e grupo kolombiano a bini Kòrsou a ekspresá, ah, Don Londoño, ah, Londoño ta doño di GH Hoteles ku a bini na aña 2011 pa kumpra un otro hotel. Ta un grupo ku a wòrdu tresé Kòrsou durante nos periodo di gobernashon i ku a keda ku interes na Kòrsou. Ora nan a bini anto nan a ekspresá no, nos no ke p'e hotèl dal su portanan sera. Mi ke p'e sigui drei, mi ta tum'ele over. No, ki nan a hasi? Tabata falta un miyon, un miyon florin, pa paga salaris di Cura Hulanda otra banda, Cura Hulanda Westpunt. Kiko a pasa? No, a lag'é dal su portanan sera, tur hende bai kas, a bin kobramentu di sesantia, anto awor ban wak awor ken ta haña trabou den e doorstart nobo. No tòg. Anto echo, e echo, so esei ta internamente sigur, pasobra a trese dilanti den programanan di sigur, lokual ku a resaltá internamente ta pasobra e kolombianonan aki ta abo a bin ku nan Kòrsou, nan a ninga di firma, ke men a disidí di basha henter un monte abou pa mata un palu. Anto ku konsekuensia ku tur hende nan a pèrdè trabou, anto mira kiko nan mes a manda pa abo aki riba riba message nan ku ta preta, anto kaminda bo ta mira praktikamente Ku nos ta sink e pais por nada. No ta asina e nan ta sigui e gobierno aki, mi ta kana den kaya, dia nos ta tei, so ámbito politico mucho sincero, dia nos ta tei di dies semi ku bo topa tres ku bo e kas. Oki di dies ku bo haña, dies kepi gobierno ku bo e kas. Ki dau no ta dies dos? Si, Dies ku bo topa dies dos ke ta Si, anto kiko ta pasa? E rosea di pueblo aki, mihó bo san pens'é kon entregá e poder bèk den man di pueblo, so bo san ki tempu di pueblo. Anto eventual laga pueblo disidí kiko ta bai pasa. Korekto. Pisa sa bis'el bon, nan kit'é for di man di pueblo, pasobra t'esei por sosodé na Kòrsou tanten ku no bin un reforma. Ku pueblo ta bai vota, anto tin hendenan por kita poder di pueblo, deseo di pueblo, for di mesa di lokual pueblo tin komo resultado. Ora bo kohe un asiento di un partido, un organisashon, warda e organisashon paga resibu, responsabilisá su mes pa tur e gastunan di elekshon, anto despues ora tur asiento ta repartí, Abo ku e asiento ku baña bai kuné, lokual di Rozier ku Eugène Cleopas. Anto, un reflekshon chikitu bèk na lokual a sosodé. Tur lokual ku awe ta sosodiendo tin di aber ku e tape ku na komienso nos laga bo tende. Shonnan, e plan no, e e e e reunionnan ku Dean Rozier a organisá ku su koleganan e tempu ei di frakshon. Imaginá bo, lider di frakshon di MFK a proponé tres parlamentario di MFK pa nan move. En bes di plania kon nan ta bai atendé ku reunion ku ta bai tin den parlamento, no, e ta planiando kon frega henter un komunidat su eskoho di elekshon di 27 di augustus 2010, pasobra e un par di hende, anto e ku mente swak, anto ku deseo di gana sèn brutu usando riba lomba di Gerrit Schotte, pasobra desei ta den Rosier ta 200 voto el a kohe shonnan. Tama ku e 10,000 i piku votonan pa MFK na aña 2010 por a marka 500. Peka ku e 700, 800 e tempu ei, i asin ta ku e mil i piku, un par di hende mas a kohe un par. Éxito, ha? Suerte! Ha? E hendenan ta sigui kumpra aki den nan shonnan. Tin un solisitud di fiansa tambe pa e manera aki ku ta bayendo, pero nos ta atendé el e otro un bia. Ha? Suerte! Ha? Shonnan, tur lokual awe no nos ta eksperenshando tin di aber ku lokual a sosodé den e plan traha makabro pa a tumba e gabinete na aña Ma papia di zaka kabinet a bini takan kabinet a kambia e a bini zaka kabinet prome esei a bini takan kabinet So defuntu defuntu a bisa ke ta kontra zakenkabinet ke men pa el a partisipa den zakenkabinet mester a kambia nomber pues. Nomber si el a bira di di saku bira taki. Si korekto. Increibel. Pero pa nos ban bek riba asuntu hospital e tambe mester bon bo menshoná awor ki ta kere di un batata kayente formal pasobra e bankonan e bankonan praktikamente tambe keda for mas tens ku den gobièrnu di si nan ta bin haña e oido total. Anto nan ta bay keda for pa locual ta trata e financiamento di e hospital, nan ta keda cu tur nan seanan pega atrobe caminda dia nos ta tezi nos a cuminsa incentiva pa nan por hinca sen sigur den economia cu awor aki nan ta keda for. Anto kico ta bay pasa? Kico ta pasa cu e gobierno aki? Pasobra nan ta bay keda contento pasobra nos sa sigur cu tin un banco of of si pa mi bisa mas nechi un banco specificamente cu tin afinidad hopi afinidad hopi di asina sigur cu partido pais. Anto e ta afó. Anto kiko ta bay pasa? Men nan ta bay bati riba tik MC Trump bisa hey tene aki bo tin un handle bo hendenan den partido esnan bo ta invita bin come tin un dia pa pa nan haci algo si pa nos por haña hinca nos sèn den proyectonan aki. Korekto. I wak, e bèrdat ta, ora e lider di Partido Pais a grita ku e di 100% finansiamentu, e manera ki sa kiko e ta papia. Wak. Si bo laga bo bankonan partisipá p'e, esei ke men ku te mesun sèn ku tin na Kòrsou ta lora i ta drenta bèk den den drai. Pasobra ki ta pasa? Plafònnan ta haltu yená ku hopi sèn. Ta si esnan ku a vota pa sí a bin schuldsanering, lokual a pasa ta e bononan a wòrdu pagá. Tur e bankonan ku ta tin bononan kumprá, sèn te awor aki, pero mester di proyektonan grandi, proyektonan Cuantioso na creacion di cuponan di trabou, pero na inversionnan grandi tambe pa por zet uit e placanan aki den nos desaroyo economico. Pero si e proyectonan aki no ta sosode of nan ta wordo stagna pasobra tin un grupo di hende a dicidi cu nan ta bringa no, nan ke core riba e tereno di Amstel, ban cumpra un tereno mas, pasobra no lubida tur locual a sosode den e ultimo dieseis lunanan aki tin un repercusion bek pa bo. Bai kumpra tereno na otro banda tin un reperkushon pa bo. E ta masha simpel. Ke hospital sali 10 miyon florin mas karu e 10 miyon florin ta subi riba operashon di hospital. E operashon di hospital ta wòrdu generá. Señora suerte, éxito. E A señora ta bin Dumele, a ta yabi aki. Mi ta ward'é. Mi ta ward'é. Ayo, ayo. Bon weekend. Ke men Lokual nos tin ta kalke mion riba e preis ku a wòrdu kalkulá inisialmente pa operashon di hospital. Si bo fia mas pa traha e hospital, e ta bai tradusí su mes den finalmente oumento di prima. Dikon? Masha simpel. E hospital ta kosta, un ehèmpel, 300 mion. Defuntu Huntu ku Ashes kier a obligá Hodge Pa el a kambia destino, pero Hodge tabata sa ku e lo tin un reperkushon den mas gastu ku ta bai nifiká. Pero bon, direktor di un banka ta esaki ku lening ke men. Mi di naba un lening di 20 mil eldu, anto eigenlijk bo ta tin mester di 10 mil. Esei ke men ku bo tin bai paga mas. Anto ora bo tin ku bai paga mas, e ta bai ten kosto di algu. Ok. Den kaso di hospital, e ta bai ten kosto di lo siguiente. El a kosta, e tabata bai kosta 13 mion, òf e ta kosta 390 mion. E 90 mion ei, no? Nan ta bai deel den e 15 aña, pasobra aki nan ta tuma, nan ta tuma un hipotek komersial, e lening ei tin ku wòrdu pagá den 10 òf 15 aña. E 15 aña ei mas peso awor ku kompará dia tabata 13 mion. Di kon? Pasobra mester di produsí den operashon diario mas sèn pa tur luna por paga 390 mion i no e 300 mion. Esei ke men ku e hospital, si e tabata planeá di bai kobra leg, e anochi ku bo ta drumi, nan ta kobra un tarifa pa e ligbed, ok, bo ta drumi den un kama. So, un hospital ta un hotel. Anto de paso e ta bende bo tambe kuido médiko, ok. Pero e anochi drumi den hospital ta kosta X tantu sèn. Si e tarifa, na momento ku tabata kosta 3 mion pa traha hospital, tabata bai kosta 250 euro pa anochi, na momento ku el a bira 390 mion, el a bira 360 florin pa anochi. Awor, pa mi por paga 360 florin, ku un oumento di 110 florin, riba e tarifa inisial, basá un, i tambe traha hospital pa 3 mion, e 110 florin, kon ta yega? Pueblo, kon ta 110 florin? Subi tarifa. Juist. E seguro ku tin ku paga bo kuido médiko, sea bo tin Fatum, sea bo tin Ennia, sea bo tin ASKA, sea bo tin kualke un Citizen, kualke un di seguronan privá, òf bo tin SVB, seguro médiko básiko, SVB mester tin e sèn pa por kubri e gastonan. Dus, otro palabra, ta oumentá e prima. Anto, ora oumentá e prima, ken ta bolbe un gòlpi? Abo komo trahadó, abo komo komersiante ku ta empleá e trahadó, pasobra nan ta bin kobra bo e werkdeel, anto nan ta bin kobra bo e arbeidsdeel. Ke men, e proseso aki di e hospital nobo, na final di dia, ora bo traha mas karu, no ta nada. Anto nan sa tambe, no ta nada. Pasobra ta abo komo pueblo, uiteindelijk, ta bin pag'é. Anto, shonnan, bolbe pa back na e tape. Anto nos mester krese un ratu, pasobra nos ta ripití e tape un ratu pa skucha. Pa no lubidá, pasobra ta prohibí pa lubidá. E lokual ku awe nos ta bibando, tin di haber ku lokual a sosodé ku Dean Rozier i tambe Eugène Cleopa. Tur lokual bo ta bibando awor aki, e gobièrnu di traishon, a Chris? E tape di 5 di yüli, no, e tape di 30 di sèptèmber di 2012, e tape di rueda di prensa, den salanan aki, di sede di MFK, kaminda ku a bisa ku Dean a bin ofresé mei mion florin pa parlamentarionan, pa finalmente bai over na tumba gobièrnu, bin un zakenkabinet, anto gouverneur ta yama, ta Hulanda ta yama, bisa nan kita aanwijzing. Vamos lá, esei sigur no bisa. I sí, Jona, nos ta back. Un fayo tékniko den estudio prinsipal, pero nos ta back. Anto, manera nos ta bisa ora di Jona, na final di dia, e hospital nobo mas karu traha, e ta bin reflehá su mes back den oumento di prima pa abo komo pueblo. Ah, bisa? Sigur, sigur. Esei, práktikamente dia ku paga, nos tur sa kuantu gasto na nos tin kaba, wak supermerkado nan kos por preis di subi pa siman. Si tambe bai amplia riba dje di den programa, bo ban yuda analisá algu. Kaminda bo sa ta skibi tur siman bo bai, òf kada luna bo bai, ki preis ta tantu, ki preis ta bira subi una, bo ta spanta, bo sa kon e preis ta subi no supermerkado. Mas na semper pasa ku hospital, na tambe bira impagabel, pasobra ta e premio den bo saka nan bula huntu ku tur otro medidanan ku a tuma kaba. Yes. I asina ta. Forsa di kompra ku bai atras, oumento di OB 6,9%, menos turismo. Kòrsou, e barku por yega ku hende, pero e komersio ta sinti kompra pasobra tur e ruta di barku, Barbados, Cayman, Bahamas. Tur ta bati nos mata. Claro no, nan ta mas barata no. Anto e ministernan sinta den den parlamento bisa nos cu nan a analisa nos no ta bay bira mas caro. E resultado ta cu nos ta mas caro, benta ba. That's it, masha simpel. Shownan, y no lubida e dianan aki nos ta promoviendo e firmanan, shownan. No ta e total di firmanan colecta den reforma. Anto nos ta tendiendo cu di un par di hende ta haciendo tjè, tjè, hombu, firmanan a baha. No, no, firmanan a baha, shownan. Lesa bon. Cada dia nos ta mas. Cada cifra, pasa bo no, señora? Cada dia cu pasa nos ta mas. E cifrasnan di firmanan cu boso ta wetando ta firmanan riba e firmanan colecta riba aña 2013. Ta p'esey e ta bisa, cada dia cu pasa nos ta mas. Y locual tin awor aki ta 10,630 firma mas cu a drenta. Djaluna awor nos ta cuminsa publica cua, no, 10,628 hende mas a firma. Esey ta e firmanan cu na un dado momento a bini acerca shonan. Na mi bisa esey aki, di januari 18 pa 25 di februari nos ta canando cas pa cas, bario pa bario colectando firma. E team di reforma ta drentando barionan cas pa cas. Nos a colecta di januari 18 pa 25 di februari 12,000 firma mas. Mas. Sumando na locual nos tin di aña 2013. Anto na 2013 riba un fecha, riba un dia, 26 di october cu e marcha di firma, nos a colecta di 6,000 y pico firma. Shownan, nos ta papiando di mas firma. 10,628 hende mas a firma. Y shownan tur dia tin mas firma. Ayera nos total di firmanan tabata 390. Ayera so, ayera so. Ayera so tabata tin, ami double check, lese, ami lese un cubo. Bon nochi, señor Soto, awe na bay bon. Nan tabata na Bon Bini, nan tabata na Esperamos, nan tabata den vecindario di otra banda. Nan a colecta 390 firma mas, mas, shonan. Sumando na e totalnan cu nos tin caba, shonan. Y tur dia, Pek Pisas y pueblo di Curaçao cu ta scucha, mas y mas hende ta consciente cu locual a pasa Pisas ke mei miyon florin cu nan a ofrece, anto de paso nan a subi su cen cu nan a ofrece, nan a haci e 750 mil florin. Paso kico a pasa? Rosier a pensa cu ora e haña Pek Pisas aden, door di ofrece mas cen, si e haña Pek Pisas aden, e otronan ta bini automatis. Pasobra e tin tin cierto cualidades di liderazgo, el a reconoce den dje e ke men door cu nan niun ta dunando oido na su na su peticion, el a kere te cen te problema. Anto e ke men por ta Pek Pisas cu 250 mil florin mas, pero e si e ta doblega, e no a doblega, te para aki nada. Anto si e lo doblegá tambe Pisas awe, na mi spliká bo un kos no, na otro na banda abou lo bo ta tin trankilidat. Lo bo por ta e hòmber ku bo ke ta den bo bida. Anto, shownan, na mi splika bosan, Schotten no, Gerrit Francisco Schotten no ta preokupá ken mas ke kue un asiento bai kuné. Lokual mi ta preokupá pa e próksimo generashonnan ta ku nos ta hinka nos demokrasia i nos sistema Den manera, un manera den otro cu abo ora bo tin e poder pa scoge, nunca mas niun hende no ta destabilisa bo escoho. That's it. That's it. Ami ta interesa mas cu si ta cue asiento bay cune, pasobra Schotten a bisa caba, si no bini cambio, no bini reforma pa evita e tipo di traicionnan aki, ami ta bay haci otro cos. Pisas ta, Pisas ta bon piscador. Laga e siña mi con ta cera net y mas mango. Cuanto cuanto mas mango bo ta bala wey ora nos coe hopi? Awendia ta basta cen, ta basta cen. Si, 10 mil, 20, 30. Shownan, bo sa ta verwagt schot riba laman, ki mi ta haci? Well, ami locual mi bay haci, mi ta hacié bon of mi no ta hacié. Tur dia mi ta bay laman bay pisca, mi ta saca un boto cu seis modalidad di pisca, seis metodo di pisca. E otro porta, señora, e otro. Bay, Oye, bay, eso no, mi mei, porta, dilanti bo, señora. E otro. Señora. Ya, nan ta biba. Ey! Shona hende nan ta sigui drenta kina nan e Hyundai Elantra tei aki for nan para pasa freye 27 di maart 2014 awo e por ta bou. Ha? Sinku florin so so un lot bo ta den wega pero awor aki tin cuaresma special bo ta ranka seis lot bo ta paga sinku. Ha? Pisas nos tin ku dispidi. Na na daña, na na kibra nos boletin special, anto nan saca nos mesken, pero nos stay back, shownan ta bin un programa mas, no lubida e tape, un bes aki su manda ta upload riba nos cuentanan di Facebook, e parti cu nos a laga bo tende awe di pisas, nos ta buta un bon potret di dje, bunita, ya e no ta spanta bo ora bo habri. Esnan cu tin cu gusta bo. Shownan, nos ta dispidi for di Saliña Lindbergweg. Banda di Studio 99 kaminda awe un bia mas te ku kuater or di atardi nos ta ei presente kinanan. E outo ta hunga 27 di mart djaweps riba Brièchi di Kòrsou. E Brièchi aki ora e premio number un ganador sali anto bo tin e number ei n'e lòt dje outo bo ta e felis ganador di e Hyundai Elantra nobo nobo. Manera m'a indiká, aki rato nos ta upload e tape ku nos a kuminsá nos programa wei kuné. Tin ora mi tin, m'a bisa awe, ami ta bis'é, pisas tin ora ta wak den futuro. El a bisa sinku kos den e grabashon ei ku ta hopi importante. No ta bai duna prioridat na su keho, ta bai bin un zakenkabinet, finalmente el a bira takenkabinet, pasobra defuntu a bula den. Anto el a critica zakenkabinet, el a pidi nan cambia nomber, pero na final ta nuebe profesional, segun nan a sinta pa goberna e pais aki. Si no bini un cambio den e zakenkabinet lo greep in, articulo 43 inciso 2, ta bay tin un regalo, hospital, Rozier por a scoge ken ta bay bira of ken ta tin cu traha hospital of con ta bay financia hospital, anto hospital nobo. Ta bini, anto awe nos tur a weta kiko a pasa ku e hospital nobo. A kambia e tereno. Mester a tene esun ku a trae gobièrnu kontentu. Whatever el a pidi, CFT tur hende mester a keda ketu, laga nan hasi nan kos, pasobra tur hende tin ku duna danki ku gobièrnu a bòltu, nun manera di traishon, pero el a bòltu. Pisas, danki. Sí, sí, sí. Tabata un placer. Y e pueblo cu so keda pendiente, mi sali tambe ta bini pa mi explica hopi mas cos cu ta mi explica hoy, por debi na tempo mi no por haci asina. Correcto. Shonan, danki pa permiti nos drenta den boso cas, auto of seno di trabou. Ora bon, nos ta te cuatro di atardi, e ainda elantra. Chris, e ta aki para, e ta para aki fona, no? Si, ta para aki fona, blanco, freye, pasa bin paden cumpra bolot. Feliz dia! Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.